IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations and IMT News. Live kaupod naton sa sining mga tinion ang reigning Miss Iloilo 2023 Binibini, who will be representing Iloilo City sa Binibining Pilipinas. Tracy Louis M. Bidua. Tracy, maayong hapon. Mayong hapon man, Sir Rod. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati kani nagalantaw. Thank you so much for this opportunity nga ginatag mo sa aton sa Iloilo Metropolitan Times. Kilalahon naton anay si Tracy. Tracy, how young are you and where are you from? I'm 25 years of age from the municipality of Barotac, Nuevo. I graduated as a Bachelor of Science in Marine Transportation at Jandy Lacson Foundation, Maritime University. Okay. What was that again? Ano atong a course? Marine Transportation. When you say marine transportation, anong buot silingon sini? Anong nga kurso ini? Sa mga seaman or nautical. Okay. Ano tabo? Nakapamangkot mong kaliwat kung ano itong kurso kay nang sulod sa akon nga dulungan is marine transportation. You know, when you say marine transportation, and if eventually you will pursue that career, ara ka sa dalom sa makina ka, hindi ba? Ang marine? Hindi. Sa Babaw. Marine Engineering ang sa dalom. Si marine engineering. So there's a difference between marine engineering and marine transportation. So kung marine transportation, babaw ka. Babaw. Ang ga-drive ka. Kumbaga ang ga-drive. Ang mangin ranggo mo, third mate, second mate, first mate, kapitan. Amo na. Oo, nga. Kay kung marine engineering, third engineer, second engineer, first engineer, kag something. Amo na ang dalom. Yes, sir. Okay. Interesado ako. Why of all courses amo nang ginpili mo? Nagkuha ako exam actually kay updayan ko lang akong best friend nga yun niya makuha sang seaman na kurso. Galing kay nakapasar ako, si tatay gusto niya maging seaman ng iya bata. So, pasugtan ko siya. May scholar ako sa John B as a varsity player sa taekwondo. So, grab ko ang opportunity. Okay. So, because of this, may scholarship. So, you are into taekwondo also? Opo. Okay. Grabe man. Taekwondo ang imong kurso is marine transportation, and then you will be representing Iloilo sa Binibining Pilipinas. Ano tabo ni grabing shift naton? Wala ko lubi na pursue ang akon nga pagka on board the seaman ko kay natabo way back 2018. So pagbalik ko di sa Iloilo, nataingan nga mas nami ang opportunity sa modeling career. So para makabulig sa pamilya, ginhimo ko siyang work as a freelance model. Tapos nag-interest sa pageant kung gina-invite sa mga friends or gina-pursue nila nga mag-join sa pageant. O nag-step ako forward kag nagpalayo sa comfort zone ko nga mahilig sa sports. So nag-join ako pageantry. I see. Okay. You are Miss Iloilo 2023 Binibini. Pila ang ano ang vital statistics ni Tracy? 34, 24, 35. 34, 24, 35. How tall are you, Tracy? 5'6" po. 5'6". So, saan ang competition sa Binibining Pilipinas? Ang coronation night will be on May. And ma-start naman kami sa mga events namin this February. Okay.
So, butsilingon, ara ka na sa Manila, subong. Oo, arin ako di. Kaya nag-screening kami last February 6. That's the final screening para mabalaan ang 40 Binibining Pilipinas official candidates. Okay. Ano kadako ning aton nga tsansa subong? Ang kadamo sa mga gwapa, kadamo sa mga unique ang character, unique ang story. Ang ako nang siguro na chance nga pagkadalion kung ang gyapon ang pagkainday ko sa bawat station ng Pilipinas kung matagaan kita chance sa base idalon sa mga gyapon ng aton lingwahe ang hiligay nun kagang aton storya bilang mga Ilonggo. Right. Maala magsabat ni. Dako tsansa ta sini. Alright. And the message sa gusto mo ipalapot sa mga taga-Barota kag diri sa aton syudad sa Iloilo. Salamat sa mga namatutuon nga nagsuporta sa akon, sa mga nagapati sa akon, madamo nga salamat. Padayon niyo kami ang Miss Universe Iloilo kag Miss Universe World na pagkasuportahan sa ibabaw sa station sa national pageant kag pag-pray naton nga mataon namon ang best namon nga bilang isa ka mga Ilongga kag mapamatud-an naton nga ang Ilongga hindi lang basta gwapa kundi mga maalam kag maisog pa. Aha, dira tayo sa maalam, no? Kabalo ka na-notice naton, no? In the past ang mga amuning kangay sa na competition, bisa no mo kagwapa kung hindi ka gatsi kag hindi ka maalam, diya kadagdag na. That is why nga point blank na mangkot kita sa tunga pamangkot just to gauge. Tisa sabat pa lang kabay pa, no? Itaas mo ang bandera sang Iloilo sa binibining Pilipinas, Tracy. Salamat, Gid. Pahimuon ko tanan-tanan nga ako nga makaya para maging proud ang tanan ng mga Ilonggo sa akon. All right. Good luck and bring home the crown. Thank you. Tracy. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Ang aton niya official candidate sa Binibining Pilipinas, si Miss Iloilo 2023 Binibini, Tracy Luis. Lang, nadula ko sa nadula ko sa listahan ko. Budlegon gwapa ni no, kadula ta sa aton nga mga Inogambal, Bidua, no? Bidua. All right. She's from Barotac, Nuevo. Nabilib ko sa iyang kurso. Ang iyang kurso is marine transportation. Gusto yung tatay niya may seaman siya kuno mo. No? And then, ang scholarship nga nakasulod na siya sa John B. is because ang taekwondo. And then, all of a sudden, she is representing us sa Binibining Pilipinas. Yeah, you can only imagine sa grabing mga twist sa istorya ni Tracy. But silingon sini, sa akon yung technical partner dira, now you may be a candidate for Miss Gay, but there's this sudden possibility that in a few years time, makibot kami, no? Mangin kandidato ka for Ginoong Pilipinas. No? So, grabe. Halungan ta ni mga nagaligid sa aton yung mga kababainan. Kaya ba, sige pa, giagi ka lang. On a serious note, no? Maalam si Tracy. No? I like the way she answered those questions. My name is Rod Texon, and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon.